Tere, Riina! Kõigepealt palun tutvusta natukene ennast. Kaua sa meie koolis oled töötanud ja mida sa õpetad? Tere, Karmen! Ma olen õpetanud 4 aastat ja 5. nii-öelda õppeaasta läheb. Ja minu valdkonnaks on ettevõtlus koos oma turunduse ja alustamise ja keskpaigaga, tootearendusega, teenusearendusega. Et selline ettevõtlusesse suunatud õpilased käivad minu juures. Et ärikorraldajad ja väikeettevõtjad peamiselt, aga õpetan ka teistele gruppidele, et nii iluteenindajatele, see aasta alustasin, väga põnev grupp on tegevusjuhendajad, et kellele saab natukene majanduslikku tarkust edasi antud. Milline on sinu õpirännete kogemus? Mitmes õpirändes sa oled käinud ja millised on need riigid? Ma olen käinud 4 korral ja esimene kord ma käisin Maltal, siis me käisime Belgias, siis me käisime Hispaania põhjaosas Asturia piirkonnas ja siis ma käisin Soomes, ja 4 korda. Nii et iga aasta? Põhimõtteliselt iga aasta, jah. Soomes sa käisid siis üksi, teistes kohtades oled käinud kus grupiga? Jaa, Soomes ma käisin täitsa üksinda, aga teistes kohtades on kas siis kõik, me oleme kas 4-kesti, Belgias me käisime 3-kesti, et oma õppekava töörühmaga. Mis oli nendes koolides võibolla kõige üllatavam sinu jaoks või teissugusem Eesti koolidega võrreldes? Ma mäletan oma seda esimest Maltale minekut ja seda õpirännet sellepärast, et ma olin väga vähe aega olnud üldse õpetaja või kutseõpetaja. Ja selles mõttes, et ega ma ei tundnud ka Eesti seda kutseharidussüsteemi ja siis tundus seal nagu kõik hästi põnev. Esiteks juba see, kuidas seal need reeglid kehtisid ja kuidas seal see õppetöö käis, et Malta koolis ma mäletan oli see, et õpetati nagu väga mitut erinevat taset ja päris ülikooli taset seal ei olnud, aga enam-vähem sinna, noh, kui me võrdleme oma õppesüsteemidega, et siis seal see 6. tase oli neil ka seal kutsekoolis ja kõik need majad ja see linnak, et see oli hästi uus ja põnev kogemus. Millised uusi teadmisi ja oskusi sa õpirändes olles arendasid? No, kõige uuemaks, uusi oskusi, minu jaoks oli suur keeleline arenguhüppe, et kõik need suhtlused toimusid inglise keeles ja ma ei ole kunagi pidanud haridusvaldkonna terminites selliselt inglise keeles rääkima, et minu sõnavarra tuli väga-väga palju sellist terminoloogiat ja pluss siis see kultuurine pool ka, et see inglise keeleselt oli see nagu kõige suurem hüppe, et mis siin nagu salata, et päris tihti ma olin tõlgiks oma kaaslastele, kes minuga kaasa olid tulnud, et teiste õpetajatega, et saaksime neid vestlused ilusti pidada, et see oli vast kõige sellisem enda jaoks, aga kindlasti need erinevad meetodid, millega seal õpetati, et nii palju kui me neid nägime, et toon siin Malta näite, et käisime seal klassides ja kuigi ta on ingliskeelne nagu maa ja kõik peaksid nagu ingliskeeles seal neid tunde tegema ja kõik võiks niimoodi ingliskeeles käima, siis ikka juhtus nii, et ega õpilastel on see ikkagi see Malta keel ka ja väga tihti need vestlused läksid sujuvalt ingliskeele pealt matalkeele peale, ehk et me alati ei saanud aru, mis seal oli, me küll saime küsida pärast, aga jah, õpilased nagu ei rääkinud alati seda keelt, mis meile kohale jõuaks, et võibolla siis, aga metoodiliselt oli põnev ja mis oli, võibolla ma tooksin meil selle Soome näite siia ka, et mis minu jaoks oli hästi üllatav, et kui individuaalne on seal see õppe, et õpilane tuleb, istub klassi maha, siis tal on mingid omad ülesanned, oma õppeplaan, siis teda seal juhendatakse, vahepeal käib seal soome keele või mitte soome keele õpetaja, vaid inglise keele õpetaja teeb oma tundi päeva jooksul, siis tuleb matemaatika õpetaja teeb nendega tundi, kellel on matemaatika probleemid ja klassis on kogu aeg 2-3 õpetajat, et on nii-öelda see aine õpetaja ja abi õpetaja, et selline hästi individuaalne lähenemine oli, et ja võibolla ka, et
et mis ma sealt nagu kaasa võtsin, on see, et rohkem kursuseid teha siis Moodle keskkonda, et see nii-öelda aitab õppijal tegelikult olla endal seal järje peal, et kus ta pooleli on jäänud, et mis ta peab ära tegema, et selles suhtes oli nagu hästi, hästi põnev ja päris palju huvitavat. Kuidas aitas staseerimine kaasa sinu eriala selle arengule? Ühelt poolt see maailmavaate avardamine nende erinevate inimestega rääkides ettevõtlusest, ettevõtluskeskkondadest, et väga palju sellist nii-öelda näiteid, mis seal toodi, mida me kuulsin, ma olen saanud kõiki nii-öelda siin edasi anda oma klassis, no toon näite jälle, et Belgias oli hästi põnev see, et selleks, et sa saaksid ettevõtjaks, pidi sul olema tunnistus. Et ei ole nii, et mul tuleb täna mõte ja teen ettevõtte ja Eestis on ju maksimaalselt 20 minutit ja on sul pangakontoga ettevõtte tehtud, siis seal sa pead ikkagi tõendama seda. Kuigi ma tean, et Belgiaga sellest nagu loobus pärast meie visiiti seal, et mitte meie põhjusel, aga lihtsalt, et nad ka et nägid, et see ei aita nagu ettevõtluse kaasa, aga iseenesest on see ju mõnes mõttes hea, et on ikkagi nagu mingisugune reglement või selline baas, et sa tead ja oskad teha ettevõtlust, et mis meile oleks väga kasulik nagu koolina. Et võibolla see mõte, mis ma veel kaasa tõin. Või mida sa oled näiteks saanud üle võtta? Oled sa mingid meetodeid sealt erinevatest riikidest saanud üle võtta oma töös? Või kohandada? Kõige põnev, jällegi see hästi äge oli see, et me saime ju sealt päris paljud inimestega nagu tuttavaks ja nii Soome õpetaja, see, kelle varjuks mina olin, kui ka siis Maltalt üks õpetaja käisid täitsa juhuslikult ühel ja samal nädalal meil siin Pärnus külas ja siis ma nagu sain päriselt näha, kuidas nemad oma seda tundi läbi viisid ja need teemad, et Malta õpetaja tõi kriitilise mõtlemise valdkonna ja Soome õpetaja rääkis siis minu õpilastele, andis tundi teemal, millised me rahvusena oleme ja kuidas me nagu käitume. Ja kõik need meetodid tegelikult ma olen ka võtnud nagu kasutus täna siin, et võibolla seal koha peal jäigi see natuke selliseks nagu umbmääraseks, et seda infot on lihtsalt nii palju, aga kui nad olid siin kohal ja tegid minu õpilastele tundi, siis ma sain nii-öelda neid jälgida selles keskkonnas ja see oli väga põnev ja väga äge, et ma arvan, et sellistest vastastiku lähetustest või õppimisest, et ongi kõige rohkem kasu siis, kui sa saad nii-öelda kaasa lüüa, nii et mina näiteks ootan seda, et saaks ise ka minna kuskile ja mõne tunni anda, et see ka kindlasti arendaks palju rohkem kui lihtsalt nii-öelda töövarjun olemine. Ja, suur aitäh sulle, Riina! Aitäh!